Jezabel oikuaa guare pe oiko va'ekue jahecha haguéicha pe semana pasada, mba'éichapa umi profeta de Baal-pe ojejuka porque ojehechakuaa que ha'ekuéra oserviha ti dios japúpe, ti dios gua'úpe, ha Elías oserviha Ñandejára teépe. Jezabel he'ika Elíaspe ojukataha chupe. Ha upéva omongyhyjeterei Elíaspe, ha upévare osẽ odipara upe lugar oĩhágui. Jahecha haguéicha pe téxtope angete. Péro mba'éicha Jehová oñangareko hese? Upéva ñande jaikuaaséva. Ñanemandu'áke Elías ñandeichaguánte, ha'e persona imperfecta ñandéicha. Así que oreko heta debilidad ñandéichante avei. O sea, peteĩchapa. Mba'éichapa Jehová oipytyvõ Elíaspe ha ohechauka chupe mba'éichapa oguerohory chupe. Jahekamína pe otro texto, ya jasegimi la lectura hína. Jahekami chendive ko'ág̃a Primera de Reyes 19, ko'ág̃a 5 al 7, he'i péicha. Upéi oñeno ha opyta oke pe yvyramata'i guýpe. Péro upéi derrepénte peteĩ ánhel opoko hese, omombáy chupe ha he'i, Epu'ã ekaru. Ha ha'e ome'ẽvo, oma'ẽvo otopa iñakã kostádore peteĩ pan apu'a oĩva peteĩ oĩva ita oñembyaku pyréva ári ha una hárra y. Ha'e ho'u pe pan ha hoy'u, ha upéi oñeno jey oke. Tardemie Jehová ánhel ou jey ha omombáy chupe ha he'i, Epu'ã ekaru, pórke pe viáhe ipuku gueteri, ndeesforsaitereíta. Ñanemandu'ápa? Ña, jasegíke ñañeimagina hína mba'épa oiko Elíasre. Ha'e oñeñandu vai kuri. Mombyry oho, oviaha. He'i ke oguata hague un día pukukue Batseba guive. Péro ko'ág̃a peteĩ ánhel ogueru chupe hembi'urã, por así decirlo, pe ka'aru lavoite. Ogueru chupe peteĩ pan ha y. Upe tiémpope sequíagui ñanemandu'áke. Mba'éichapa oiméne oñeñandu ra'e Elías? Elíaspa he'i oagradese pe ánhelpe pe oúramo guare ome'ẽvo chupe upéva? Nde'íri ápe. Katuete ningo Jehová ombyasyeterei Elíaspe mba'éichapa oñeñandu. Upévare Jehová oipytyvõ chupe. Péro ñapensami, una véntepa? Nahániri, dos vése voi. Ha péva oipytyvõta hína kuri Elíaspe ogueropu'aka hag̃ua pe viáhe. Péro jasegivemi, mba'éichapa oñangarekove hese? Mba'e mápa ohechaukave chupe Jehová? Jahekamína pe ótro téxto. Jaleemi ko'ág̃a Primera de Reyes, capítulo 19, versículo 11 ha 12. Ha he'i péicha. Péro Jehová he'i, Esẽ okápe ha eñembo'y ko montáñape, ko montáñape che renondépe. Ha Jehová ohasa ohóvo, ha peteĩ yvytu hatãitereíva ombotiri umi montáña ha ojokapa umi ita guasu Jehová renondépe. Péro Jehová noĩri kuri upe yvytu atãme. Upe rire oiko peteĩ terremóto, péro Jehová noĩri kuri upe terremótope. Pe terremóto rire katu ou peteĩ tatarendy, péro Jehová noĩri kuri upe tatarendýpe. Upéi oñehendu peteĩ oñe'ẽva py'aguapýpe ha mbeguekatu asy. Mba'épa ohechaukase ñandéve ko'ã téxto? Ñapensamínte. La Biblia he'i ke Jehová noĩri hague ko'ã ni pe yvytu, ni pe tatarendy, ni pe yvyryrýipe. Por ejemplo, umi omomba'eguasúva Baálpe he'i va'ekue ke Baal rehe ha'eha arai jára oguerúva pe ama, péro tuicha oñembotavy chupekuéra. Elías katu oikuaa porã va'ekue Jehová ha'eha opa mba'e Jára ha ipoderosoveha opaite mba'e ojapo va'ekuégui, ha ndaipóri ojoko va'erã chupe. Pocas palabras, mba'épa ohechaukase ñandéve? Mba'épa, mba'éichapa oipytyvõ ko'ã mba'e Elíaspe jaikuaase? Ñanemandu'áne ke ha'e okyhyjetereíkuri. Péro ohecha ha oikuaávo mba'éichapa Ñandejára ipu'akapáva oĩha hendive, katuete ndokyhyjevémai. Ko'ág̃a, mba'éichapa ñandéve ñanepytyvõ péva? Mba'éichapa ñande, mba'épa ñande ñaaprende chugui? Ko'ág̃a Elías ja ndokyhyjevémai. Péro ha'e oñeñandúiti ha'eño. Jehová ome'ẽ chupe itravahorã. Jahekamína chendive Primera de Reyes 19 ha ko'ág̃a jaleéta pe versículo 18. Jaleéta una pártente pórke ipuku hína péva. 15 al 18 he'i, péro ñande jaleéta sólo pe 18. He'i, Ha areko gueteri Israélpe 7000 noñesũiva Baal renondépe ha nohetũiva chupe omomba'eguasu hag̃ua. Mba'épa he'ise péva? Neiméi neaño he'i chupe. Heta oĩ oservi, oservi, oservítiva chéve he'i chupe Jehová. Péva peteĩ mba'e. Péva he'i chupe naneañovémai. Péro ñande jaleéramo pe 15 guive he'i chupe ehóta rejapo péva ha amóva. Rejapóta un par de cosas he'i chupe. Ome'ẽ chupe itrabajorã. Mba'éichapa oiméne oñeñandu ra'e Elías? Katuete ha'e ja ndokyhyjevémai. Ohecháma mba'éichapa Jehová podér, ohecháma mba'éichapa oipytyvõ chupe umi ánhel rupive. Así ke ko'ág̃a iñe'ẽrendúntema va'erã. Mba'épa ñande ñaaprende ko'ãvagui? Mba'éichapa, mba'épa chembo'e Jehovágui ko'ã mba'e oiko va'ekue Elíasre yma? Ko'ág̃a rupi Jehová ome'ẽ ñandéve la Biblia rupive, oñe'ẽ ñandéve la Biblia rupive. Ñanemomandu'a ha'e ojepy'apyetereiha ñanderehe ha ome'ẽ ñandéve ñande travahorã iservísiope, kómo por ehémplo pe predikasión. Péro mba'éicha jajapo ñande pe'a? Mba'ére jajapo? Opa mba'e jajapóva jajapo va'erã Jehovápe g̃uarã. Ha siémpre ñaime va'erã okupádo ko traváho porãitépe. Péro ñapensami ko'ág̃a nde ereko peteĩ persekusión Elíaicha. Ikatu igueicha pe ta'anga? Ikatúramo. Eimahinami. Oñeimahina ñane ermanokuéra oĩva Rúsiape ko'ág̃a oikoha hese péva. Ha ha'ekuéra ko'ág̃a osẽ rupi opredika, iñe'ẽrendu rupi la Bíbliape he'íva, ko'ág̃a oĩ préso. Mba'épa ojapo hikuái? Hasẽ hína? Nahániri. Mba'épa jahecha pe ta'angápe? Jahecha ñane ermáno opredikaha hína pe pe okuidávape hese. Hasta inclusive ikatu hína avei ikompañéro de céldape. Mba'épa ohechauka péva ñandéve? Mba'eichaitépa ha'e avei ohayhu rupi Jehovápe iñe'ẽrenduse avei Elíaicha. Noimeséi ha'eño. Ha oikuaa porãke Jehová oĩha hendive. Ko'ág̃a, he'iháicha Colosenses 3:13. Ha jajapóvo péva jahayhúgui Jehovápe añoite. Opa mba'e jahasáva ko'ág̃a rupi ijetu'úramo jepe, Jehová katuete ñanepytyvõta jagueropu'aka hag̃ua umi situasión ijetu'úva. Ha péicha jahechaukáta ñamomba'eha chupe ñande pyaite guive. Ñanemandu'ápa peteĩ texto aje'i ohechauka va'ekue ñandéve, por ejemplo, pe Salmos 118.6. Kóva ko texto oreko en cuenta kuri Elías he'ívo, opensávo, Jehová oĩ chendive, mba'éiko che akyhyjéta? Ko'ág̃a, ndépa reñeñandu avei péicha rehasáramo persecución? Oñemoĩramo nderehe ne hénte, ne vecinokuéra, heta mba'e ne kompañerokuéra koléhiope. Ko'ág̃a, ñaneñe'ẽrendúkena Jehovápe, ñañeha'ãkena jasegi avei jajapo ñande pyaite guive Jehová he'íva. Ha'e ñanepytyvõta. Elíaspe oipytyvõ. Ha ñandéve, ndéve, nepytyvõta avei. Aguyje hermano Francisco de parte. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, oroku'i oĩva la Biblia-pe, oĩ a cargo del hermano Miguel Acosta. Kóa ko parte pe siempre ja ñame'ẽ comentario, ja, ja participa. Upéva katuete ñaikotevẽ peteĩ lector oleéva'erã ñandéve. Ha pe hermana Juana. Primera de Reyes, capítulo 19, del 19 al 21. Upémarõ Elías oho upégui ha otopa Safat ra'y Eliséore, ha'e oara hína iñirũnguéra ndive dóse júnda guéi reheve, ha ha'e oĩ pe docehápe una júnda reheve. Upéi Elías oho hendápe ha omoĩ hi'ári ijao jo'aha. Upévo Eliseo oheja hymba gueikuéra ha odipara Elías rapykuéri ha he'i chupe, Ikatu piko aha ajedespedimi che sy ha che túagui upéi romoirũ hag̃ua? Elías he'i chupe, Tereho katu, che ndorojokomo'ãi. Upémarõ oho jey, oho jey okarnea una júnta guéi ha oipuru pe yvyra arádo rehegua ha júgo ojatapy hag̃ua. Péicha ombojy pe so'o ha ome'ẽ umi héntepe ho'u hag̃ua. Upéi opu'ã oho omoirũ Elíaspe ha oñepyrũ oipytyvõ chupe. Aguyje hermana nde lectura. Ha la porandu he'i, Mba'éichapa ko texto ñanepytyvõ jarrecibi peteĩ asignación ipyahúva? ¿Cómo nos ayuda el texto a recibir una asignación nueva? Hermana Shalin. Vemos que Eliseo pu'ae, ¿no? Aceptar peteĩ asignación pyahu ha de buena gana, porque umi mba'e ikatúva para su trabajo se lo ofreció a Jehová y de ahí en adelante le sirvió a Jehová, así que hermoso ejemplo. Así es, muchas gracias. Hermana Jerónima. Jahechakuaáke ha'e ojapo upéva ojerovia mbarete Jehováre, upévare oheja pe ojapo va'ekue ha oho ojapo la ha'e he'íva. Exactamente. Así mismo. Hermana Ha ko'ág̃a avei oĩ hetaiterei hermano oimitáva pe Eliseo actitud, ¿no? Porque ova va'erã, por ejemplo, mombyry ihénte, iñamigokuéragui, ¿no? Oservive hag̃ua Jehovápe, quizá oho Betelpe térã construcción-pe, ¿no? Ha ojapo umi trabajo quizá isencíllova, naiñimportanteguasúiva umi gente ko mundo peguápe g̃uarã, ¿no? Pero sin embargo ha'ekuéra oñeha'ã ojapo hag̃ua upéva ha Jehovápe g̃uarã ovaloraiterei upéva. Exactamente. Upeichaite. Hermana Vázquez. Sí, dice que muchos han aceptado lo que podría considerarse tareas humildes, humildes, ¿no? Sin embargo, ningún esclavo de Jehová efectúa a un siervo insignificante, sino que Jehová aprecia a todos los que le sirven de buena gana y él va a bendecir toda su abnegación y todo su esfuerzo por servirle. Exactamente. Porque Jehová ve todos los corazones. Hermana Mimi. Jahecha que chupekuéra g̃uarã ko'ã trabajo no iñimportanteiterei porque Jehová omombarete chupekuéra. Exacto, upeichaite. Así es que noĩri ha'eño. Siempre oĩ peteĩ oipytyvõva'erã chupe. Upéicha ñandéve que ñandéve upéicha avei. Porque oĩ heta hína, por ejemplo, ko'ápe ñande salóme, ñande apytépe oĩ hína, hermano upéicha hína, osimiláva hína Elías rembiapo ajépa. Oguа mombyrýgui, así que ñande umíva javalora'arã ajépa ñane hermanakuérape. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte ajépa pe he'íva mba'éichapa oro ku'i retopa nde lectura nde pytyvõ reikuaa hag̃ua Jehovápe ideprochóta ndéve predicación térã ambue mba'épe. Hermana Vázquez. Primera de Reyes 19.3, en la primera parte he'i upéva ombo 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 ay, no me sale la palabra. Elíaspe, upémarõ osẽ oho ani hag̃ua ojejuka chupe. Ndaha'éi Elías añóntepe okyhyje va'ekue. Ñandénte avei ikatu jakyhyje umi mba'e ojehútava ñanderehe. Upéva rangue tekotevẽ jajesareko meme Jehováre. Ome'ẽ ñandéve esperánsa ñanemombarete jagueropu'aka hag̃ua oimeraẽ mba'e jahasáva. Es muy bien, ¿eh? Muy buen punto, hermana. Por ahí te Así que siempre, con el consejo allá ñandéve g̃uarã, porque jaháicha hína pe kyhyje ñande jaguereko. Hermana Juana. Por ejemplo, jahecha Primera de Reyes 19, 1 en adelante, no mba'éichapa oñesenti Elías ha opensa ha'e ya nome'ẽvéimaha, no? Ha he'i ojure Jehovápe oipe'ántema hag̃ua chugui pe hekove. Sin embargo, jahechakuaa que Jehová ovaloraiterei pe cosa ojapóva ha a veces ñande avei ñañeñandu ha'éicha, no? Ñanekangy, oĩ situaciones ndajarekóiva esa salida. Pero nañandesarai'arã Elías-ndi Jehová oipytyvõ haguéicha chupe. Ha'e, por ejemplo, kane'õgui he'i un día rasa oguata ha opyta oke upépe, no? Ha jahecha que Jehová ndohejái chupe ha'eño. Hi'ángel rupive oipytyvõ chupe dos veces ogueru chupe ho'u'arã ha omombarete chupe osegi hag̃ua, no? Así que ñande avei Jehová heta hendáicha ome'ẽ ñandéve pe forma ñanemombarete a veces ñañeñandu ñanekangy, tal vez ñane, algún ñane hermano ñaimo'ã'ỹhágui ome'ẽ ñande algún consejo ohechakuaa mba'éichapa ñañeñandu, no? Ndaha'éi hína ijeheguínte, sino que Jehová rupive umi ombou ñande umi ayuda. Así que ani ñanekangýti ha ñañentrega, no? Exacto, upeichaite hína. Hermana Magda. Avei ochoka ñandéve que Jehová ochoka Elíaspe mba'éichapa ha'e ipoderóso. Por ejemplo, ombou chupe pe ama yvytu'atã, yvyryrýi ha tata rendy. Ha mba'érepa ojapo upéva? He'i no, porque ochoka ñandéve que umi omomba'eguasúva Baálpe ojeroviaitereíke Baal oguerekoha pe ha'eha pe arai jára, no? Sin embargo, ápe Jehová ochuka chupe que ndaha'éi upéicha que Jehová ipoderosoitereíva opa mba'éicharagui, no? Ha ipoderosove opaite mba'e ojapova'ekuégui, no? Por ejemplo, que ndaipóri ojokova'erã chupe ni oñombojoja hese. Así que mba'éichapa upéva oipytyvõ Elíaspe? Bueno, jaikuaa que ha'e okyhyjetereiva'ekue Jezabel ha Acábgui. Sin embargo, ohecha guive upe poderoso Jehová oguerekóva, poder oguerekóva, este, ndokyhyjevéi. Ha upéva ñandévente avei ikatu ñanepytyvõ, porque jaikuaa que jahasáta tiempo ijetu'úva ko último tiempo-pe. Entonces jaikuaava'erã que Jehová ipoderosove opa mba'égui. Esa, upeichaite, eh? Muy buen punto, hermano. Hermano Sergio. Sí, según pe texto de 19.8, ¿no? Oime va'erã ijetu'u raka'e Elíaspe omombe'u hag̃ua mba'éichapa oñeñandu. Pero lo mímonte ha'e noñemomba'eguasúi ni notĩri omombe'upaite hag̃ua Jehovápe umi mba'e oipy'apýva chupe. ¿No? Bueno, péicha Elías ohecha ñandéve peteĩ ejemplo iporãitereíva, ¿no? Ñañembo'évo Jehovápe, bueno, japo va'erã lo mismo, ñamombe'upaite va'erã chupe umi mba'e jajepy'apýva, ¿no? Umi mba'e ñanembovy'áva, entéro mba'e, katuete Jehová ohendúta ñane ñembo'e. Y ahí está el punto, ¿viste? Ñande ñamombe'u'ã chupe. Porque nañamombe'úi ndikatumo'ãi ñande pytũ, hermano líder. Sí, ja, che che gusta Primera Reyes capítulo 19, el versículo 6, 7. Ohechaukahápe que Jehová omboguapy peteĩ ángel oalimenta hag̃ua Elíaspe. Ha dos veces ojapo ajépa. Ha péva che chemokyre'ỹ avei, por ejemplo, oĩramo che hermano ikangýva, ani hag̃uáti pya'eterei a tirar la toalla ojeháicha ajépa ko'ápe. Sino siempre che objetivo amokyre'ỹramo peteĩ hermano-pe, che constante hag̃ua ko ángel-cha avei. Porque pe ángel pya'e ou jey he'i ajépa. Porque pe segunda vez-pe Elías orrecuperáma pe fuerza. Esa, muy bien. ¿Eh? Iporãite. A ver, hermano Garay. Sí, ja, che gusta pe Primero Reyes 20, en este caso pe versículo 10 pe he'i que Ben-Hadad he'i che ahundíta Samaria he'i, ha che ejército rupive, ¿no? Entonces, Jahechakuaáke ko'ápe ke ha'e ojeroviaiteíma ijehe hína kuri. Péro pe óncepe he'i no, pe rréi Israel he'i chupe ndovaléi ningo refesteháma regana mboyve la guerra. Entonces, ha'ete ku okorrehimíva chupe, no? Entonces, upe rire jahecha mba'éichapa Jehová otoma carta ko asúntope, no? Entonces, okorrehi porã ko'ág̃a ko, ko karaípe, no? Entonces, ñandéve lo mismo, ndovaléi sapy'ánte eh, jajeroviaitei ñandejehe, jarekómaramo alguna responsabilidad, siempre ñañeha'ãva'erã jajapo en serio, no? Hekópe porã, ha upéicha katuete osẽ porãta siempre, no? Ha na, eh, jeháicha, no? Nañeñakã ñupãmo'ãi, no? Porque jajapo hendape'ỹ katu jajapo algo que opyta vai Jehovápe, no? Upeichaite. Así es que ñande komi'ĩva'erã Elías ojapo haguéicha ha jajuve pe pytyvõ Jehovápe. Así que upéva la ñande tarea ñande opresenta hína ápe ñande Elías ajéva. Ha'e la tembiecharã ojapóva ñandéve. Aguyjeme peẽme pene comentario, hermano-kuéra. Aguyje avei, aguyje avei hermano Miguel eh, Partere, iporãiterei, ha enterovetéva umi oipytyvõ va'ekue chupe, pe lectura ha upéi 11 comentario jepe. Péva ojehupyty pe prepara porã rupi pene comentario ko'ápe g̃uarã. Ko'ág̃a jahasáta pe lectura bíblica oĩ Primera de Reyes capítulo 19 versículo 1 al 14 ha pe ojapóta ñande ñande hermano Gabriel Pisatelli. Upéi Acab omombe'u Jezabélpe opa mba'e Elías ojapo va'ekue ha mba'éichapa ha'e ojukapaite espádape umi profétape. Upémarõ Jezabel omondo peteĩ mensahéro he'i hag̃ua Elíaspe, Che dioskuéra tajekastiga jo'a jo'a ág̃a ko'ẽrõ ko'ã órape ndajapóirõ nderehe nde rejapo haguéicha hesekuéra. Upéva omongujuje Elíaspe, upémarõ osẽ oho ani hag̃ua ojejuka chupe. Ha'e oguahẽ Beer-Sébape oĩva Judea, Judápe, ha oheja upépe isiérvope. Ha'e oguata ohóvo pe desiértore un día pukukue. Upéi oguahẽ peteĩ yvyramata'i oiháme ha opyta oguapy upépe ha ojerure omano hag̃ua, ha he'i, Ovalémante Jehová, eipe'ántemana chehegui che rekove, che ningo namereséi aiko areve umi che tuakuéra ypykue omanóva va'ekuégui. Upéi oñeño ha opyta oke pe yvyramata'i guýpe. Péro upéi derrepénte peteĩ ánhel opoko hese, omombáy chupe ha he'i, Epu'ã ekaru. Ha'e oma'ẽvo otopa iñakã kóstare peteĩ pan opu'ã oĩva ita oñembyaku pyréva ári ha umi jára y. Ha'e ho'u pe pan ha ho'u y ha upéi oñeño jey oke. Tardemie Jehová ánhel ou jey ha omombáy chupe, ha he'i, Epu'ã ekaru, pórke pe viáhe ipuku gueteri ha ndeforsaitereíta. Upémarõ ha'e opu'ã, okaru ha hoy'u. Ha upe tembi'u omombarete chupe oguata hag̃ua cuarenta día ára ha pyhare oguahẽ meve Horépe, Ñandejára tee montáñape. Upéi ha'e oike peteĩ kuévape ha opyta upépe upe pyharépe. Ha Jehová oñe'ẽ chupe ha he'i, Elías, mba'éiko rejapo hína ko'ápe? Ha'e he'i chupe, Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha, che ningo che py'aite guive amomba'eguasúva nde réra, péro nde puévlo Israel hesaráima pe kompromíso rejapo va'ekuégui hendivekuéra, ohundímapa, perdón, ohundíma, ohundípama umi nde altarkuéra ha ojuka hikuái espádape nde profetakuérape, ha che añomíntema apyta. Ha ko'ágã chevehaitéma jejukase hikuái. Péro Jehová he'i, Esẽ okápe ha eñembo'y ko montáñape che renondépe. Ha Jehová ohasa ohóvo ha peteĩ yvytu hetaitereíva ombotyry umi montáña ha ojoakapa umi ita guasu Jehová renondépe, péro Jehová noĩri kuri upe yvytu atãme. Upe rire oiko peteĩ terremóto, péro Jehová noĩri upe terremótope. Pe terremóto rire katu ou peteĩ tatarendy, péro Jehová noĩri kuri upe tatarendýpe. Upéi oñehendu peteĩ oñe'ẽva py'aguapýpe ha mbeguekatu asy. Ohendúvo upéva, Elías omo'ã hova ija'o ruguáipe ha osẽ okápe ha oñembo'y pe kuéva entrádape. Ha Ñandejára oporandu chupe, Elías, mba'éiko rejapo hína ko'ápe? Ha'e he'i chupe, Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha, che ningo che py'aite guive amomba'e guasúva nde réra. Péro nde puévlo Israel hesaráima ko kompromíso rejapo va'ekuégui hendivekuéra ohundípama umi nde altarkuéra ha ojukapa hikuái espádape nde profetakuérape ha che añomíntema apyta. Ha ko'ágã chevehaitéma che jukase hikuái. Aguyje hermano Gabriel de parte iporãiterei. Ha la iporãveha ajépa areko en cuenta pe lección, oĩva'ekue lección 12 asignada con lectura. Mba'érepa oñe'ẽ pe lección 12? Ohechauka pe itítulo he'i ajépa eñe'ẽ mborayhúpe. Mba'éichapa ohupyty ñane hermano péva? Ha he'i ke epensava'erã umi nerendúvare, eprepara hag̃ua ne korasõ, epensava'erã umi mba'e problema ombohováiva hína umi nerendúva ha eñeha'ã eñeimagina mba'éichapa oñeñandu hikuái. Peteĩ parte ohechauka tanto pe versículo 9 como el versículo 13, ohechauka Jehová oñe'ẽ oguare. Pépe ñande hermano okambia pe iñe'ẽ. Ha ohechauka ñandéve Jehová mba'éichapa ohecha Elíaspe, ombyasy chupe. Upévare he'i, por ejemplo, pe versículo 13, Mba'éreiko rejapo hína ko'ápe? Ha pe 9-pe mba'éichapa Jehová, Mba'éiko rejapo hína ko'ápe? Ndoja'ói chupe, ohechauka chupe mborayhúpe, ajépa. Ajépa iñimportánte ñañemoĩ pe otokáramo ñande lectura pe personaje lugar-pe. En este caso jahecha mba'éichapa Jehová otrata Elíaspe mborayhúpe, ha upéva jahecha pe lectura rupive. Aguyjémante hermano ereko haguére en cuenta ko parte. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, eh, ñambo'e porãve hag̃ua, jahecháta peteĩ video revisita-pe g̃uarã ha oĩ pregunta. Cada video ojepausáta ha ñaime invitado ñambohovái hag̃ua. Hola Leti, avy'a rotopa haguére. Ha'ehaguéicha ndéve che réra Clara ha ha'e katu Ana. Japytákuri jarrespondetaha pe porandu. Mba'érepa ikatu jajerovia la Bíbliare? Si, chemandu'a. Por ehémplo, ikatu jajerovia la Bíbliare pórke nokontradesíri umi deskuvrimiénto sientífiko. Ajépa? Si, ahendúmava upéva. Ne tiempo'imíramo, ikatu ahechauka ndéve peteĩ vidéo mbykymi ha iporãitereíva oñe'ẽvéva upe témare. Hérava Ko yvy noñemboguapýi mba'eve ári. Dale! Ojeskriviha tiémpope la Biblia, umi hénte ndoikuaaporãi va'ekue mba'e fórmapa oreko ko yvy, ha káda uno oreko diferénte idéa. Ojeskrivipa rire la Biblia, oĩ va'ekue heta opensáva ko univérso osẽ hague peteĩ uévo guasúgui ha ko yvy oñemboguapyha diferénte animál ári. Péro la Biblia nde'íri upéva. Moisés oskrivíma va'ekue áño 1473 antes de Cristo rupi ko yvy noñemboguapyiha mba'eve ári. Ha áño 732 antes de Cristo rupi, proféta Isaías he'i va'ekue ko yvy ijapu'aha. Ha'ekuéra oskrivi ko'ã mba'e umi hénte itiempopegua ogueroviáramo jepe ótra kósa. Amo doscientos áño rupi Isaías tiémpo rire ae, peteĩ filósofo hérava Pitágoras he'i va'ekue avei ko yvy ijapu'aha. Ha áño 1600 rire ae, Isaac Newton ha hetave sientífiko ohechakuaa ko yvy noñemboguapyiha mba'eve ári. Jahecha rire ko vidéo, ikatu jahechami mba'épa ojeskrivi la Bíbliape ojapóma 3500 áño rupi. Ana, ikatúpa relee ñandéve Job 26, 7? Bueno, pe porandu pe pe pártepe g̃uarã. Mba'e pártepa ko vidéogui ikatu jaipuru jalee hag̃ua Job capítulo 26 versículo 7? Hermana Dayana. Ikatu jaaprovecha como introducción al texto pe parte oĩva pe vidéope Moisés ohaiva'ekue áño 1473 antes de Cristo rupi ko yvy noñemopyahu noñemopyapyha mba'eve ári. Oikuaávo upéva, upépe ikatu jadirihi pe persónape pe téxtope. Upeichaite. Aguyje, hermana Dayana, ne preparación. Sí, hermano Joel. Avei ikatu jarrecalca pe parte he'ihápe que ko'ã mba'e hikuái oescribi va'ekue jepe upe tiémpope oñepensa va'ekue ojekere va'ekue ambue mba'e, péro por inspiración divina hikuái oikuaa pe añetegua. Upeichaite. Aguyje. Jahechamivéna pe video. Mba'épa ikatu ñambohovái ha ñaaprende chugui. He'i, Ñandejára oipyso pe yvága ndaiporiha gotyo mba'eve, ha'e omosãingo pe yvy mba'eve ári. Grásia mante. Ojekuaa haguéicha pe vidéope, mba'érepa ñanesorprendete jatopa haguére la Bíbliape ko yvy noñemosãingoiha mba'eve ári? Ha pórke la hénte ko ndoroviái va'ekue upéva. Ajéa nde, chéve chempresionaiterei ko téxto. Ha ikatúramo jajerovia la Bíbliare oñe'ẽ jave umi téma sientífikore, katuete jajeroviakuaa oñe'ẽ jave ótro témare. Pe ótro porandu, Mba'éichapa ikatu representa pe folléto Jaikóta vy'ápe pára siémpre? Mba'éicha ikatu ñapresenta pe folléto? Mba'e jahecha pe video. Sí, hermana Cristina. Es el momento justo para mostrarle que cómo el folleto explica, ¿no? Justamente, por qué confiar en la Biblia en otros asuntos, como la historia o las profecías que se están cumpliendo. Ese capítulo abarca eso, entonces sería apropiado justo en ese momento ofrecer el folleto. Eso, pues. Hermana Sabrina. Si ikatu ñapresenta chupe pe capítulo 3, ¿no? Ikatúpa rejerovia la Biblia-re, el punto 4 que dice la Biblia ndojavy oñe'ẽ jave umi tema científico-re. Ha justamente oĩ pe video pe hermana opresentáva. Upéicha. Aguyje. Ha pe otro, mba'éicha pe persona ikatu oñebeneficia odekargáramo pe folleto. Hermana Kiara. Pe folleto descargado ha'e ideprovéchove, pórke oĩ interactivo ha oreko peteĩ hendápe entéro umi informasión. Oreko vidéo ha ta'anga que se preparan específicamente para cada lección. Upéicha rupi pe estudiante ikatu oreko peteĩ experiencia iporãva pe kúrsope, e inclusive ifásilve ojeheka hag̃ua umi texto oĩva la Bíbliape. Así que iporãiterei el medio electrónico. Upéicha, aguyje hermano. Hermano Joel. Importante upe jaaprovecha upe oportunidad ñambo'évo chupekuéra mba'éichapa ikatu omboguejy ha avei oiporu, ajépa, porque upépe otopáta he'ihaguéicha ñane hermana heta información iporãva y avei oĩta video o ko jahechahaguéicha oipytyvõta chupe oentende porãve umi lección. Así que ikatu jaaprovecha avei oiporu hag̃ua oiporukuaa hag̃ua pe JW Library. Eso, upeichaite. Upeichaite che hermano, porque ñande jareko pe folleto, japoko hese ha ndojapói mba'eve. Pero pe descarga, pe en PDF o de forma virtual, ohesajopy ha oreko biblioteca en completo. Entonces, iñimportanteterei, ajépa ñañeha'ã avei odecarga hikuái, porque oñebeneficiave hikuái, orekopa todo en la tablet o en el celular. Sin embargo, en impreso orekóva la Biblia, ohechan la video, ijetu'uvéta, ajépa. Ko'ág̃a jaháta pe otra parte, revisita, eiporu pe tema oĩva pe parte hérava añemongeta hag̃ua la gente-ndi, péva oĩ a cargo de la hermana Kiara Portillo con la hermana Hilda Fernández. Mba'éichapa Hilda, avy'a rotopa jey haguére. Iporãnte, Kiara. Sí, roha'arõma hína. Eju, eg̃uahẽ eguapymi. Gracias mante. Pe semana ohasa va'ekue Hilda, jahecha michĩmi mba'éichapa la Biblia ikatuha ñanepytyvõ heta hendáicha ñande rekovépe ára ha ára. Sí, chemandu'a. Iporãite nemandu'aha. Ha ko'ág̃a japyta ñambohovái hag̃ua, mba'érepa ikatu jajerovia la Biblia? Mba'épa repensa Hilda, ikatúpa jajerovia la Bíbliare? Aguerovia ikatuha ha'égui pe Ñandejára Ñe'ẽ. Chegustaiterei mba'éichapa rembohovái Hilda. Ahechaukase ndéve peteĩ prueba añetehápe ikatuha jajerovia la Bíbliare, pe Ñandejára Ñe'ẽ. Yma oiko va'ekue umi científico he'i va'ekue heta mba'e distinta ko yvýgui mba'éichapa oñasaingo. Ajépa, nemandu'ápa algo? Sí, algo chemandu'a. Heta oĩ oguerovia va'ekue ko yvy oĩ hague heta mymba ári. Péro upe rire pe ciencia ohechauka ndaha'eiha péicha. Upeichaite Hilda. Reikuaápa mba'épa he'íma la Biblia, la Biblia ko tema, ko témare 3500 años yma? Ndaha'éiramo jepe peteĩ libro de ciencias, pe historia ndojoavýi la Biblia he'ívandi. Jahekami oñondive ko texto, Job 26:7. Ikatúpa relee? Sí, he'i. Ñandejára oipyso pe yvága ndaiporiha gotyo mba'eve. Ha'e omosaingo pe yvy mba'eve ári. Iporãiterei nde lectura, Hilda. Mba'érepa iñinteresante ko texto? Ha ko tiémpope ijetu'u ojekuaa mba'éichapa oñesostene ko yvy. Péro la Biblia he'íma va'ekue heta tiémpo mboyve ha hesakuaitépema voi. Ajépa upéicha, ñapensami ko'ã mba'ére. 3500 años yma ndaipóri va'ekue umi tecnología ha umi equipos ikatu hag̃uáicha científicos Isaac Newton-cha oipuru guare ohechakuaa upéva heta tiempo rire. Ha nahániri. Añete upéva. Yma ndaipóri va'ekue umíva. La verdad que che napensái va'ekue ko'ã mba'ére. Katuete ikatu jajerovia la Bíbliare. Upeichaite iporã Hilda. Ikatuha jajerovia la Bíbliape oje'évo temas científicos, ikatúke jajeroviapaite hese. Ko'ág̃a, mba'e ótra porandu oñekontesta avei la Bíbliape? Ñambohováita upéva la Biblia rupive pe fin de semana. Oĩ porãpa Hilda? Dale, sí, sí, chegustaiterei, roha'arõta. Iporãite, nde rehecháta. Aguyje ñame'ẽ ñande hermana-pe ko tema, ñahendu por Zoom, iporãiterei ajépa. Ko tema oñemopyrendákuri pe lección 18, ñambo'e porãve hag̃ua. Ha ápe pe itítulo ajépa ohechauka ñande embo'e peteĩ mba'e ipyahúva. Mba'éichapa upéva ikatu ojehupyty? Bueno, la sugerencia ome'ẽ ñandéve que jarekova'erã en cuenta mba'émapa oikuaa voi hína umi ñanerendúva. Ajépa. Seguramente pe revisita-pe jahecha mba'éichapa Kiara oipuru pe año antes de Cristo, ajépa. Mboy año antes-pa. Seguramente upéva ndoikuaáikuri pe revisita, ajépa. Así que mbeguekatúpe oipytyvõ chupe ikatu hag̃uáicha oikuaa algo ipyahúva. Pero upevarã ohechauka ajépa ojapo porandu, he'i chupe mba'érepa iñimportante ko mba'e. Ndaha'éiko orrelatánte chupe tanto año antes de Cristo, no. Ha ome'ẽ chupe seriedad ajépa, ombo'ese chupe algo ipyahúva. Entonces iñimportante ñaha'anga ajépa péicha, ñamombe'úramo algo ipyahúva ñane estudiántepe, iñimportante ñamba'eporandu chupe upévare. Péicharõ si ñambo'e chupe peteĩ mba'e, algo nuevo, ha ha'etéicha ko ja'éva chupe emohendána péva pe ideprovéchota nde ág̃amiépe. Ajépa. Por ejemplo, jagarra peteĩ pelotita, einupã nupã ha pero ere chupe, nde ko pelotita ikatu rehugua nde ra'ýndi, ikatu rehugua ne nieto, entonces embo'e chupe algo, ajépa. Ha péicha ojapo ñane hermana pe porandu rupive, aguyjémante. Ko'ág̃a jaháta pe otra parte, curso bíblico, lección 7.7 oĩ a cargo de la hermana Cristina Charlín ha la hermana Clorinda Castillo. Iporãiterei ko capítulo, no, Mimi? Porque ñanembo'e que Jehová iñaranduha, ajépa? Sí, iporãiterei, Cristina. Ko'ág̃a jahecháta pe punto 7-pe, ambue cualidad Jehová orekóva. Pe punto 7 he'i que ikatu jaikuaa umi cualidad porãite Jehová orekóva, orekóva jajepy'amongeta icreación-re. Upearã jaleéta Romanos 1.20. Ikatúpa relee? Sí, ikatu. Upévape he'i, Ñandejára ojapo guive ko múndo umi hénte ikatu oikuaa mba'eichaguápa ha'e, pórke ndaha'éi che ndahecháiramo jepe chupe, ñamañávo hembiapokuére ikatu jahecha ipodér, ipy'ava ha ha'e Ñandejára, upévare ha'ekuéra ndaikatúi onega ha'e oexistiha. Iporã nde lectura, Mimi. Ko texto he'i que ñamañávo Jehová rembiapokue, por ejemplo, ipoder opaúva, ndaikatu ñanega oexistiha chupe, ajépa? Pero mba'épa ikatu ja'e iñarandu? Upe ára jahecháta ko video. Ko video oñe'ẽva pe apytu'ũgui. Entonces, Mimi, mba'épa repensa pe apytu'ũgui? Ha iporãiterei, no, jahecha que ha'e ome'ẽ ñandéve, no, heta mba'e, no? Por ejemplo, ñande resa, ñamañámo ñañe'ẽ hag̃ua, ñanetĩ, ñahetũ hag̃ua, no? Ha ñande apysa ñahendu hag̃ua, ha heta mba'e ha'e ome'ẽ ñandéve. Upéva iporãiterei. Iporã, Mimi, claro que sí, ciertoite. Ha pe táctore peteĩ revista hérava US News and World he'i, Las caricias de otra persona alivian el dolor y ayudan a pensar con claridad. Mba'eichaitépa ñandeapo va'ekue imborayhúpe Jehová. Ajépa? Iporãiterei. Pero ndépa ndére, mba'e ambue cualidad Jehová ohechauka icreación-re? Ha jahecha que ha'e heta cualidad porã oguereko, no? Por ejemplo, pe arandu, mborayhu, poder, ha heta mba'e ojapo ñanderehe. Iporãiterei. Por eso, upévare, peteĩ persóna he'íramo, Ñandejára ningo ndachepoepýi pe cherehe. Mba'épa ikatu rembohovái chupe? Que nahániri, porque Ñandejára sí ojepy'apy ñanderehe, no? Porque ñandeapo jadisfruta hag̃ua ha jaiko hag̃ua para siempre, no? Jaiko porã hag̃ua, jadisfruta hag̃ua. Iporãite nde respuesta, Mimi. Avei, ja, avei releéramo Jeremías 29:11, upéva ikatu otoka ikorasõme. Ikatúpa piko eanota nde lívrope ko téxtope? Sí, Cristina, che, la verdad que che gustaiterei ko punto, eh, iporãiterei, no? Eh, sí, anotáta, Cristina, sí, ou porã chéve. Muy bien. He'iháicha ko video, ñande rekove ha'e peteĩ regalo, no, jopói iporãite Jehová ome'ẽ ñandéve. Upévare jaikuaa va'erã Jehovápe ha jaagradece va'erã chupe, ajépa? Sí, desde ya que jaagradece va'erã eh, jahecha haguéicha, no, que ha'e ome'ẽ ñandéve heta mba'e, no? Así que jaagradece va'erã ñande py'aite guive chupe. Iporãmimi. Se pone hermana pene parte. Eh, algo que la hermana mencionaba siempre, nervio de acero, ¿no? Ahí pone. Eh, se va, ojevalora jepa hermano-kuéra oservía idioma-pe, oñeha'ãhaguére, ha ojekuaa porãiterei ko tema-pe. Ha ko tema rupive ojekuaa porãve, mba'eichaitépa pe esfuerzo pejapóva. Ñande hermana omba'apo hína pe lección 7, eiporu umi información reikuaa porãva ciertoha. Ha ohechauka, por ejemplo, ajépa ko sugerencia punto 2, ohechauka reexplica umi texto, ereko va'erã en cuenta eh, la ñanembo'eséva Jehová pe versículo-pe. Ha mba'épa he'i la Biblia upe témare. Ñande hermano ojapo péicha, por ejemplo, oñe'ẽ jepa oanalisa hendive ohecha hendive pe video, upéi oreko hendive pe conversación, ha upéi omokyre'ỹ ajépa pe iñestudiántepe oheka hag̃ua ibíbliape. Ajépa. Omenciona chupe Jeremías, ha he'i chupe anota, he'i. Ajépa. Iñimportante upéva, mba'érepa? Porque justamente eh, ñande jaipuruva'erã umi información cierto guáva. Ha péicha ojasegura ajépa pe iñestudiante o pe revisita oĩ hag̃ua seguro que pe umi mba'e oaprendéva ha'eha cierto gua. Ha orekovéta hese confianza para la próxima. Ajépa. Aguyjémante hermana pene parte. Ko'ág̃a ñamohu'ã jahámo ñande escuela, jahasáta pe otra última parte, jaiko cristiano teéicha, eh, poromokyre'ỹ ikatumíramo, ajépa ñañembo'y, japurahéita pe cántico 145. Ñandejára opromete peteĩ paraíso basado en Lucas 23:43. Paraíso. Ko'ág̃a jahasáta pe última parte jaguerekóva, ajépa. Jaseíkena ñande positivo, a cargo del hermano Javier Garay. Ko tema he'i siémprekena ñandepositivo. Ajépa ke iporã jave nahasyiete upéva. Péro ko'ág̃a ijetu'úramo, upépe hasyve ajépa. Péro mba'éichapa ikatu ko'ã mokõi situasiónpe jasegi ñandepositivo? Bueno, upearã ikatu ñanepytyvõ peteĩ video ñane ermáno Jackson omyesakã ñandéve pe téma, no? Siémpre ñanekyre'ỹ ijetu'úramo jepe. Jahechamíta pe video ha upéi jareko mbohapy porandu ikatúva ñambohovái oñondive. Jahechami. Ajépango javy'aite ikatu haguére jaservi Jehovápe ko'ã tiémpo iñimportantetévape. Jehová organisasiónpe ningo siémpre oĩ heta mba'e ipyahúva. Ha opárupi ojejapo heta kámbio ojehupyty hag̃ua hetave mba'e. Por ehémplo, oñekambia'imi kuri mba'éichapa ojejapo umi rreunión ha aty guasu jaipuru hag̃ua umi vidéo. Avei ñañepyrũ kuri jaipuru karríto ha exividór japredika hag̃ua umi lugár oĩhápe hetave hénte. Ha ko'ág̃a ñantende porãve hetave mba'e oĩva la Bíbliape, por ehémplo umi mba'e oikótava amo gotyove pe jehasa asy guasu aja. Umi áño ohasa va'ekuépe, ni nañaimo'ãi kuri ojejapota hague ko'ãichagua kámbio. Ni nañañeimahinái kuri ikatutaha jaguereko ñane prográma de broadcasting, ni ojetradusitaha ñane puvlikasionkuéra mas de ochocientos idiómape voi. Ojekuaa porã Jehová kárro pya'eterei oku'eha ha ohoha ha'e oipotaha oty. Mba'éichapa reñeñandu rehechávo ko'ã mba'e? Che por ehémplo apensa meme mba'eichaitépa javy'a jepi opa rire ñande aty guasu tres diagua, térã avei opa rire peteĩ asamblea internasionál. Péicha jave javy'aiterei ñande py'aite guive ha ñamomba'eterei umi mba'e ñaaprende va'ekue. Pe vy'a ñañandúva ñanemomandu'a pe salmísta he'i va'ekuére, upéva oĩ Salmo capítulo 144 versículo 15-pe. Upépe he'i, Ovy'a umi puévlo oikóva péicha. Ovy'a pe puévlo oadoráva Ñandejára Jehovápe. Péro legálmente, javy'aitereíramo jepe opa rire peteĩ aty guasu, pe vy'a jaguerekóva ojehasa ñandehegui. Pórke jaha jeývo ñande rógape, ñambohováimante va'erã umi situasión ijetu'úva. Upéva voi la he'íva Segunda Timoteo 3:1-pe, Jaiko umi ára pahápe ha pe situasión ijetu'u. Upévare jaiko rupi ko múndo añáme, ijetu'útante voi tódo el tiémpo ñandepositívo hag̃ua. Sapy'ánte ikatu ñañeñandu vai, ñañedesanima ha ñanekangy ñandeaho'ipa rupi umi provlemakuéra. Péro mba'épa ñanepytyvõta jasegi hag̃ua ñandepositívo ñambohováiramo jepe ko'ã mba'e? Oĩ heta mba'e. Upearã ñaanalisáta mbohapy téxto oĩva la Bíbliape. Pe primero ha'e Salmo capítulo 16 versículo 11, pépe he'i, Nde reikuaauka chéve mba'e tape rupipa aguata va'erã ahupyty hag̃ua jeikove opave'ỹva. Ne renondépe che aikóta vy'ápe opa árare, nde cheguereko rupi nde ykére. Upéicharõ, epensa memékena umi vendisión erresivívare. Pe segundo téxto ha'e hína Proverbios 4:25, pépe he'i, Remaña va'erã siémpre ne renonderãre, rejesareko porã va'erã nde raperãre. Upéva ningo he'ise ñapensa meme va'erãha pe esperánsa ha umi mba'e porã ñanera'arõvare. Jahekamína pe tercer téxto, péva hína Eclesiastés 4:6. Pépe he'i, Iporãve repytu'u'imi reikorangue rejejuka traváhope. Péicha ha'ete reikóva yvytu rapykuéri. Upéicharõ ñanemandu'a va'erã japytu'u porã va'erãha. Upévare aníkena jahechaiterei rupi téle térã jaiketerei rupi Internétpe, jaju ndajapytu'u porãvéi. Upévare umi mbohapy mba'e ñaanalisa va'ekue ikatu ñanepytyvõ. Ótra kósa ikatúva ñanepytyvõ avei ha'e jalee umi ehémplo oĩva la Bíbliape. Jaleéramo la Biblia katuete ñanekyre'ỹta, pórke jahechakuaáta umi proféta yma guare oñeñandu hague avei ñande ñañeñanduháicha. Ha'ekuérango ñandechaguánte avei. Por ehémplo, ikatu jaleemi la Santiago he'i va'ekue proféta Elías rehe. Upéva jatopáta Santiago capítulo 5, versículo 17-pe. Pépe he'i, Elías ningo ha'e va'ekue peteĩ yvypóra ñandeichaguánte avei. Santiago omombe'u pe ñembo'e tuichaiterei pytyvõ hague Elíaspe, ha ñandéve ikatu avei ñanepytyvõ. Ha mba'épa ikatu ñaaprendeve Elíasgui? Ikatu ñanemandu'ami pe lectura dramatizada omombe'úva Elías oñemoĩ hague Baal profetakuérare. Péicha ha'e ohechauka porã Jehová añoite ha'eha pe Dios verdadéro. Epensamíntena mba'éichapa oñeñandúne ra'e Elías ohechárõ guare Jehová ombou hague tata ha ohapypaite pe ofrénda. Ha ikatu eñeimahinami umi proféta fálso rova. Nde ha'e rire Elías, mba'éichapa reñeñandúne? Mba'épa oiko ra'e upéi? Tres áño imédiore ndokyvéi, péro upéi tuichaiterei oky. Péicha ojekuaa porã jey Jehová ha'eha pe Dios verdadéro ha Elías ha'eha iproféta. Elías ningo odipara Acab kárro renonderã treinta kilómetro. Ha'e odipara Carmelo ru'ã guive Jezreel peve. Nde ha'e rire Elías, mba'éichapa reñeñandúne? Katuete revy'aitereíta ha nde jerovia avei mbaretevéta. Katuete avei péicha reñeñandu opa rire peteĩ aty guasu. Jahechamína ko'ág̃a mba'épa oiko upéi. Primero de Reyes 19, 3 ha 4-pe he'i. Upéva omongyhyje Elíaspe. Upémarõ osẽ oho ani hag̃ua ojejuka chupe. Ha'e oguata ohóvo pe desiértore un día pukukue. Upéi og̃uahẽ peteĩ yvyramata'i oĩháme ha opyta oguapy upépe, ha ojerure omano hag̃ua, ha he'i, Ovalémante Jehová, eipe'ántemana chehegui che rekove, che ningo namereséi aiko areve umi che tuakuéra ypykue omanóma va'ekuégui. Péro mba'ére Elías oñeñandu vaiete? Jahechamína la he'íva Primera de Reyes 19:14. Upépe he'i, Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha, che ningo che py'aite guive amomba'eguasúva nde réra. Péro nde puévlo Israel hesaráima pe kompromíso rejapo va'ekuégui hendivekuéra. Ohundipáma umi nde altarkuéra ha ojukapa hikuái espádape nde profetakuérape, ha che añomíntema apyta. Ha ko'ág̃a chevehaitéma chejukase hikuái. Eñeñandúmapa ra'e péicha? Ha ere, Cherehénte voi ko'ã mba'e oiko. Ijetu'u la ahasáva ha avave nachentendemo'ãi. Epensáramo péicha ijetu'úta nekyre'ỹ hag̃ua. Péro mba'éicha Jehová oipytyvõ ra'e Elíaspe? Ha'e omomandu'a chupe mbohapy mba'e, péva oĩ Primero de Reyes 19, 15 ha 18-pe. Primero, Jehová he'i Elíaspe pe provléma oñesolusionataha, pórke Jehúpe oñenombráta rréi. Segundo, Jehová he'i oipytyvõtaha chupe Eliseo rupive. Ha tercero, Jehová avei omombe'u Elíaspe noĩriha ha'eño, pórke hendive oĩ 7000 kuimba'e ifiélva. Ikatu ñaĩ segúro Jehová oñangarekotaha ñanderehe oñangarekohaguéicha Elíasre. Jaleemína la he'íva Primera de Pedro 5, 6 ha 7. Pépe he'i, Peneumíldekena ha peñemoĩ Ñandejára tuichaitéva ha ipoderosoitéva poguýpe, ikatu hag̃uáicha ha'e penembotuicha og̃uahẽ vove pe tiémpo. Ha pemoĩ ipópe entéro mba'e pendepy'apýva, pórke ha'e ojepy'apy penderehe. Añetehápe Jehová ñanepytyvõ jahasa jave umi situasión ijetu'úvare, oipytyvõ haguéicha avei Elíaspe. Apensávo umi mba'e ahasáma va'ekuére, ahechakuaa umíva ijetu'u ha chemokangy hague. Ha ko'ag̃aite peve chemandu'a umívare. Por ehémplo, aservírõ guare misionéroramo, haimete chejuka peteĩ akãnundu vai. Avei diez áñore añangareko va'ekue che rembireko Jenny-re, ha'e oreko va'ekue cáncer de mama. Upéi cheháma aju che rasy pórke areko kuri cáncer ha upe akáusare aperde un ládo che resa. Avei heta che amígo ahayhúva ha che rembireko Jenny omano. Umíva sapy'ánte oiko ojoapykueripa. Aservírõ guare kómo misionéro katu añeñandúmi va'ekue che año. Sapy'ánte avei añeñandu vai pórke ajavy ha ndaikatúi ajapo porã entéro mba'e. Térã añeñandu vaími va'erã pórke che ndaikatúimi va'ekue ajapo entéro mba'e ajaposéva. Ko'ã mba'e ningo sapy'ánte chemokangy va'ekue. Ha oĩ hína umi ombohováiva heta mba'e ijetu'uvéva. Péro mba'épa ikatu ñanepytyvõ umi provléma ñande'aho'ipa jave? Umi mba'e ñaanalisa va'ekue ikatu ñanepytyvõ. Péro avei la he'íva Primera de Pedro capítulo 5 versículo 9 ha 10 tuicha ikatu ñanekonsola. Pépe he'i, Péro peẽ peñemoĩmbareteva'erã ikóntrape ha pejerovia mbarete, peikuaágui enterove pene ermáno oĩva ko múndope oaguantaha avei ko'ãichagua jehasa asy. Péro pehasa asy rire sapy'aitemi, Ñandejára henyhẽva opaichagua mba'e porãgui, penerenói va'ekue ikatu hag̃uáicha peime en unidad Crístondi ha peñembotuicha pára siémpre, omohu'ãta pene entrenamiénto. Ha'e penemombaretéta ha penepytyvõta pesegi hag̃ua pendefiél ha pejepytaso mbarete hag̃ua. Ajépa javy'aite jaikuaávo nañaiha ñaneaño. Jaikuaa ningo oĩha heta ñane ermáno ha ermána ombohovái porãva hína peichagua provléma. Ha ñañeñandu hína Elíaicha. Ha'ete voi oĩva ñande jerére 7000 ñane ermáno ha ermána oservíva Jehovápe. Péro Elíaicha ikatu hína ñanderesarái ko'ã ñane ermanokuéragui. Péro mba'e jajapokuaa? Ikatu hína ñañeha'ã jaikuaa porãve ko'ã ñane ermánope. La ha'ekuéra he'íva térã omombe'úva ñandéve ikatu ñanesorprende ha ñanemokyre'ỹ, ha upéicha ikatúta hína ñanembarete jey. Ou porãiterei ñandéve ko información ajépa, hermanos. Ha ko'ág̃a jahasa'ỹijomína, jareko ñande guía-pe umi porandu. Pe primer porandu he'i mba'e consejo bíblico-pa ikatu ñanepytyvõ jasegi hag̃ua ñande positivo. Avei Zoom-pe katu pemopu'ãne. Hermana Natalie. Pe hermano ojecita va'ekue mbohapy texto, no? Por ejemplo, Salmo 16, 11, Ha ko texto ñanepytyvõ ñapensa va'erã umi mba'e jarekóva, umi porã mba'e jarekóva. Avei ojesita Proverbios 4:25, upépe he'i que siempre ñamaña va'erã pe esperanza jarekóva, ha avei Eclesiastés 4:6, no? Que japyty'u va'erã porã ha ani jaheja que pe tele térã pe internet oipe'a ñane tiempo. Upeichaite. Remyesakã porã, hermana. Aguyje, eh? Ha pe mokõiha porandu he'i, Mba'éichapa Jehová okonsola ra'e Elíaspe? Mba'éichapa ojapo upéva? Hermana Luisa o Débora Zumpe. Ah, Débora. Bueno, Jehová okonsola kuri Elíaspe, ha'e oĩrõ guare muy desanimado ha ha'e oimo'ã ha'eñóntema opyta ha che oipe'ántema chehegui che rekove, he'i. Entonces Jehová he'i chupe que oĩha gueteri 7000. Entonces ñande hetave veces ñañeñandu jave ñaneaño ñapensárã hetaiterei ñane hermano ha ñane hermanakuéra oĩha ikatúva ñane ñanepytyvõ aparte de la Jehová ikotevẽ jave ha'e primero oĩ ñanendie. Así que na ñañedesanima jave jareko upéva pe consuelo. Upeichaite. Iporã Luisa avei. Gracias ne comentario. Hermana Cristina. Avei Jehová ome'ẽ Elíaspe este, peteĩ trabajo pyahu, una nueva asignación. Upéicha ofortalece chupe. Upeichaite. Aguyje avei Cris. Ha pe último punto, porque oĩ mbohapy, no? Mba'épa he'i Elíaspe? Pono oñeñandu, mba'éicha Elías? Eh, Francisco? He'i chupe avei ke noĩha ha'eño, ke oĩha hetaiterei avei oservíva Jehovápe ha'e oserviháicha avei chupe. Añetete, no? Porãite. Ha pe mbohapy porandu he'i, Mba'éichapa Jehová ñanekonsola ha ñanepytyvõ ko'ág̃a rupi? Cada uno ñande, no? Eh, hermana Kiera. Peteĩ pytyvõ iporãitereíva jahecháva Jehovágui opára, ha'ekuéra ningo ñane ermanokuéra. Enterovéva jahasa umi situasión ijetu'úva, e incluso algunos por situaciones mucho peores. Péicharõ jepe umi ermáno osegi fiél Jehovápe. Ha'ekuéra ningo peteĩ ehémplo tuichaitereíva ha peteĩ fuénte de ajúda ikatu hag̃ua jasegíkena ñandepositívo. Iporãite. Eh, Magda, ñahendumi. Incluso ome'ẽ ñandéve peteĩ consejo, no, pe hermano, ñañe'ẽva'erã otro hermano ndive, ohasa situación ijetu'úva, ñahenduva'erã umi he'íva ñandéve upéva ñaneconsoláta, porque ikatu ja'e, bueno, che ndahasavaieterei ha'éicha, no? Upéva ikatu ñaneconsola pe experiencia oguerekóva, no? Así que de una forma u de otra ñanepytyvõ. Exacto. Natalie. Ha he'iháicha Primera de Pedro 5, 7, ikatu ñaime seguro que Jehová oñangarekóta ñanderehe ha ha'e ojepy'apy ñanderehe. Así que ñande ikatu ñamoĩva'erã entéro mba'e ñandepy'apýva ipópe ha ha'e katuete ñanepytyvõta. Iporãite avei, no? Gracias pembohovái porã haguére ko'ã porandu, no? Entonces, ñande jahechauka hína jahayhuha Jehovápe ha péicha ñande positivo ramo ha jajapóramo opa mba'e ha'e jajapóramo iservísiope avei, katuete siempre ñamomba'eguasúta chupe, no? Jasegíkena ñande positivo aguyjémante hermano-kuéra. Y hermano Javier, ko parte iporãiterei. Ko'ág̃a jaháta pe última parte de la reunión, estudio bíblico de la congregación, jahecháta Jaiko vy'ápe para siempre el libro, lección 22, Mba'éichapa ikatu repredika. Oĩ a cargo del hermano Sergio Ortiz. Muy bien, hermanos, ñaguajéma entonces ko parte, pe parte pe, Estudio Bíblico Congregación pegua. Otoka ñandéve la lección número 22. Mba'éichapa ikatu repredika. Ko árape, bueno, ñahesa'ỹijo ko lección lectura ỹre. Así que directoite vayamos a la lección, ¿no? Interesante porque ko lección ikatu ñanepytyvõ jaikuaa térã avei mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ ñane estudiantekuérape opredika hag̃ua, ¿no? Este es el objetivo, ¿no? A veces quizás oiméne omombe'use umi marandu porã, pero okyhyjeimi. Entonces, mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ chupe? Bueno, justamente ko lección tuichaiterei ñanepytyvõ. Jahechamína algunas cosas ikatúva jaipuru. Primeramente, ahí la primera pregunta dice, mba'éichapa ikatu repredika ne hénte ha ne amigokuérape? Hermana Juana. Mi o ñaĩ oñondie jaguapy ñañemongeta algunas cosas, entonces de acuerdo upéva jaheka pe forma ñañe'ẽ chupe mba'e mba'épa hína pe problema pa mba'e oayudáta chupe ha bueno ñañemongeta chupe la Ñandejára ñe'ẽre ha upéicha ñañepytyvõta chupe ikatu ñanerendu jahechauka chupe la Biblia rupive mba'épa Jehová he'i al respecto y bueno heta forma oĩ ikatu hag̃uáicha ñamoñepyrũ pe ñemongetáva upe la predicación. Upeichaite, Juanita. Ha iporã jarekóramo en cuenta pe texto de Colosenses 4.6. Pepe ome'ẽ ñandéve alguna idea. Mávapa oleese? Mirna, por favor. Umi mba'e pejéva siémpre iporã ha ijuky va'erã, peikuaa hag̃ua mba'éichapa pembohováita káda persónape. Upeichaite, bien de lectura, Mirna. Entonces, mba'e jareko va'erã en cuenta. Hermana Débora. Ha ko texto he'i que ñañe'ẽ va'erã ha ijuky va'erã he'i, ¿no? Así que siempre ñakompartise ótrondi, pero respeto reheve. Upeichaite, iporãiterei. Hermano Joel, por Zoom. Luisita, por favor. Bueno. Bueno, ko'ápe he'i ñande ñanderoryva'erã ha ko'ã ñanembo'e hína ñañepyrũ jave japredika ñane gentekuérape, por lo general ñande jaipota ñanerendu ha ñakonvertipase enterovéve. Entonces péva ñanembo'e hína ñande ñane paciencia-rã hesekuéra, jaikekuaarã chupekuéra porque jareko mucha contrariedad hendivekuéra. Así que iñimportanteterei la ñanembo'e he'iháicha ñande, por ejemplo, Hechos 4:20. Ñande una vez que ñañepyrũ jaestudia umi ñañe'ẽse entero día, ndaipóri voi avave ñanemokirirĩa. Así que iñimportanteterei ha umía la entusiasmo he'i oñeñe'ẽ ñande una vez ku jarekoha peteĩ fuego ñande ryepýpe, tata rendýicha. Ha iporãiterei la consejo ome'ẽva ñande. Sí, aguyje la en el comentario, Luisa. Exactamente, ¿no? Y por ahí te digo consejo de Colosenses 4.6. Hoy peteĩ recuadro, orekóva 5 puntos, ¿no? Justamente dice, mba'éichapa omoñepyrũkuaa peteĩ conversación, ¿no? Hay diferentes cosas, bueno, ikatu ñakomparti ñane estudiantekuérandi, justamente para ahora poder predicar, ¿no? Hasta umi gente, avei iñamigokuérape. Punto 2 dice, Mba'ére iporãta remoĩrõ la meta esẽvo epredika congregación? En la mano de Kiara, ¿verdad? Sí. Jesús ha idiscipulokuéra opredika opavavépe, ndaha'éi ikonocidokuérapente. Y aunque es verdad que cuando uno empieza a conocer a Jehová, lo que aprende se lo quiere transmitir a otros, que lo más común es contárselo a los familiares o los amigos, Jesús omoĩ ñandéve el ejemplo. Lucas 10.1 he'i que omondo chupekuéra de a dos. Upéicha oñepyrũ oñeorganisa pe predicación. Upévare enterove persona oreko oportunidad oikuaa hag̃ua Jehovágui. Upeichaite, iporãiterei. Gracias, Kiara, en el comentario. Hermana Cristina. Upéi ikatu jalee umi estudiante ndive, versículo 17, no? Upépe he'i que umi 70 discípulo obuga, obuga-ápe ou ha he'i Jesús-pe, Ore ruvicha, roiporúvo nde réra, umi demonio jepe oñemoĩ ore poguýpe. Está bien, ahora no, no va a suceder lo de los demonios, pero sí dice que ou bugápe, ¿no? Entonces uno le va a explicar al estudiante que a él le va a pasar lo mismo, que va a venir feliz, porque cumple con la voluntad de Jehová también. Upeichaite, ¿no? Así que, y por algo punto, ¿no? Pero no solo para nuestros estudiantes, sino de ahí, ¿no, hermana Jerónimo? Ha ñamoĩrõ pe meta pe congregación de ñasẽ hag̃ua japredika ñamoĩta pe tiempo ha ñañeorganisáta jajeprepara porã hag̃ua ikatu hag̃uáicha osẽ porã ñande umi noticia ñame'ẽséva. Upeichaite. Gracias, Jerola, en el comentario. Bueno, ko'ág̃a jahasápe otra parte, la sección Ejepy'amongetamína. Justamente ko sección-pe jahecháta mba'épa ñanepytyvõta o un estudiante, ¿no? Pono ñane nervioso japredika jave térã ha jadisfruta jajapo ko jajapo ko tembiapo. Justamente pe punto 3 he'i Jehová nepytyvõta. Upearã primeramente jahechamína peteĩ video héra Ajerure Jehovápe chembopy'aguasumi hag̃ua. Koléhiope namombe'úi va'ekue avavépe che ha'eha testigo de Jehová, akyhyje rupi che kompañerokuéra oñembohorýramo g̃uarã cherehe. Ijetu'ueterei ningo koléhiope pórke ndaha'éi ne kompañerokuérante ndejopýva rejapo hag̃ua peteĩ mba'e noĩporãiva, síno umi profesorkuéra avei. Che kompañerokuéra apytépe oĩ va'ekue oikéva peteĩ rrelihión kristiánape ha oñepyrũ oñe'ẽ vai testígo de Jehováre. Ijapytepekuéra oĩ heta he'íva ñande jasegiha peteĩ persónapente ha ani ndajaikuaaiha mávapa. Primerorã apensa kuri añedefendetaha ha ha'etaha japuha upéva. Péro upéi akyhyje. Che júnta vai va'ekue. Peteĩ jey che kompañerakuéra cheinvita aha hag̃ua hendivekuéra plásape koléhio rire. Aikuaa voi kuri naiporãmo'ãiha aha hendivekuéra, péro amo ipahápe lomímonte aha. Peichaháguinte ou mokõi mitãrusu omondaséva orehegui ore mochíla ha oiko vai umi mitãrusu oĩvandi orendive. Upéi og̃uahẽ sapy'a peteĩ polisía ha adipara aha upégui ani hag̃ua aike provlémape hendivekuéra. Peteĩ jey, pe profesóra oñembohory umi rrelihiónre. He'i, La Biblia ningo ohasáma de móda. Máva piko oikuaáta oexistípa añete Ñandejára? Mboy vésema piko la Biblia ojekopia jeýnte umi ótro traduksióngui? Hasy jaikuaa hag̃ua siértopa la he'íva. Upépe apensa, Ha'e va'erã álgo, apraktikámango kuri kuehe. Upéi peteĩ che kompañéra osẽ he'i, Bianca ningo testígo de Jehová. Pe profesóra omaña porã cherehe ha he'i, Mba'épa nde ere? Péro che ndaikuaái mba'épa ha'éta. Akyhyjeterei. Upépe ipu pe kampanílla ha añetrankilisa. Upérõ oñeñandu Pedro oñeñandu haguéicha. Che konsiénsia chemolesta kuri pórke aikuaa Jehovápe ndogustaiha areko umichagua amígo. Akyhyjeterei va'ekue añe'ẽ hag̃ua che rrelihiónre ha adefende hag̃ua la agueroviáva, ha upéva chemoñeñanduvaieterei. Añembo'e Jehovápe ha ajerure chupe chembopy'aguasu hag̃ua adefende hag̃ua chupe ha ha'e hag̃ua che ha'eha testígo de Jehová. Chemandu'a peteĩ ermáno olee hague idiskúrsope Marcos 8:38, he'ihápe ndovaleiha ñatĩ ja'e hag̃ua ñande ha'eha Jesús disípulo, pórke jajapóramo upéva, ha'e avei otĩta ñandereheve. Pe téxto he'íva opokoiterei cherehe ha ahechakuaa tekotevẽha akambia. Ajepy'amongeta rire Jesús ehémplore, ajerure Jehovápe chembopy'aguasu hag̃ua ha ome'ẽ jey hag̃ua chéve ótra oportunida adefende hag̃ua héra. Añemongeta che sýndi upe mba'ére ha ha'e tuicha chepytyvõ. Ha'e ningo orekove experiénsia ha chepytyvõ chepy'aguasu hag̃ua ha ani hag̃ua añentrega. Peteĩ proteksión ningo chéve g̃uarã ha'e che ha'eha testígo de Jehová. Peteĩ jey roñe'ẽ hína tuguýre pe kláse de biolohíape. Pe profesóra osẽ he'i umi JW pegua ohejaha ifamília omano. Upepete añembo'e Jehovápe, aikuaa rupi upéva ndaha'eiha siérto. Upéi añembo'y ha ha'e, Ore ningo testígo de Jehová la ore réra. Ha ndaha'éi siérto la ore rohejánteha umi mitã omano. Añeñandu porãiterei ha'e rire upéva. Che kompañerokuéra oporandúrõ guare chéve mba'épa jaguerovia ha mba'épa jajapo, aaprovecha apredika hag̃ua chupekuéra. Péicha aipytyvõ chupekuéra oikuaave hag̃ua mba'éichapa omba'apo Jehová organisasión. Of how our organization functions. Ko'ág̃a che py'aguasuvéma amombe'u hag̃ua umi mba'e agueroviáva, ha añeñandu porãiterei. Ajapo upéva Jehová rehehápe ha che rehehápe, ndaha'éi apyta porã hag̃ua che kompañerokuérandi. Akyhyje jave, pya'e añembo'e Jehovápe, ha ha'e chepytyvõ adefende hag̃ua la agueroviáva ha ani hag̃ua añentrega. Ko'ág̃a che kompañerokuéra cherrespeta ha chemomba'eve. Ko'ág̃a natĩvéima ha'e hag̃ua che ha'eha testígo de Jehová. Avy'aiterei ikatu haguére arrepresenta Jehovápe. Ajépa iporãite ko video, no? Entonces, oĩ peteĩ porandu ñande ahora, mba'épa ojapo ko'ã hermano ipy'aguasu hag̃ua? Hermana Mimi. Primerorã ha'ekuéra oñembo'e Ñandejárape ipy'aguasu hag̃ua ha ombohovái hag̃ua umi problema ojepy'apýva chupekuéra. Exactamente, upeichaite. Iporãiterei Mimi. Zoom, sí. Ah, Santi. La oración. Eso, upeichaite, pe ñembo'e, no? Iñimportante avei, no? Ha iporãite, iporãta che hermano-kuéra, no? Ñahesa'ỹijóramo ñane estudiante-kuérandi ko video, no? Péicha ipu'aguasu, no? Opredika hag̃ua. Pero oĩ otra cosa oipytyvõta chupe. Jalemína ko'ág̃a pe texto de Isaías 41, pe versículo 10. Mávapa oleese ko texto? A ver, hermana Magda. Ani rekyhyje, pórke che aĩ nde ykére. Che ningo nde Jára, upévare ani rekyhyje. Che romombaretéta ha roipytyvõta. Che po deréchape añakaramáta nderehe ha rogueraháta tape porãre. Iporãiterei la nde lectura, Magda. Entonces, la porandu ha'e, mba'érepa iporãta ñañembo'éramo upepete? Hermana Juana. Iporã ñañembo'e ajépa nde porque siempre jakyhyje'imi, pero ñañembo'éramo jajerure Jehovápe ome'ẽ hag̃ua ñandéve pe mbarete ha'e siempre ñanerendúta ha ñanepytyvõta. Ha jahechaháicha ko tiémpope heta clase de oración oĩ ñasẽrõ ñamombe'u Ñandejára rembipota, no? Así que ñasẽ mboyve voi iñimportanteterei ñañembo'e Jehovápe ha toho porã ñandéve. Exactamente, upeichaite. Gracias la ne comentario, Juana. Avei, otra cosa ikatúva jaipuru ñaipytyvõ ñane estudiántepe, umi experiencia, ¿no? Umi tembiasakue. Iporã avei, ¿no? Por ejemplo, ápe oĩ peteĩ experiencia, ¿no? Ohechaukáva upéva, ¿no? Justamente ñane hermano omombe'u la ohasava'ekue, ¿no? Justamente el temor que tenía, pero ahora cómo pudo vencerlo, ¿no? Así que iporãta avei ñakompartíramo ñane estudiantekuérandi ko'ã experiencia. Jahechamína ko'ág̃a pe otro punto, pe punto 4, ¿no? Ja'éma haguéicha pe ñepyrũme iñimportante pe respeto, ¿sí? Japredikava'erã, pero iñimportante pe respeto. Upearã jahechamína mba'e consejo ome'ẽ ñandéve la Biblia ko'ã mokõi texto. Primero, segunda de Timoteo 2.24 ha primera de Pedro 3.15. Mávapa oleese segunda de Timoteo? Bien, vamos a darle a Mirna primero. Ha upéi, primera de Pedro 3.15. Por- Ariel, sí, adelante. Porque ñande Ruvicha esclavo ningo teko, natekotevẽi oñorairõ avavéndi, sino tekotevẽ imba'eporã entérondi, ikatupyry oporombo'e hag̃ua ha ohechakuaa ojetrata vai jave chupe. Aguyje, Mirna, de lectura, porãiterei. Ha ko'ápe otro texto. Upéva rangue pembotuichava'erã Crístope pende py'apýpe pende ruvicháramo. Ha siémpre peimeva'erã preparádo pedefende hag̃ua pene esperánsa oĩramo oporandúva peẽme hese. Péro pejapo va'erã upéva py'aguapýpe porãnte ha perrespeta pende rapichakuérape pende py'aite guive. Aguyje avei la de lectura, Ariel. Entonces, según ko'ã mokõi texto, jajapóta peteĩ porandu ha ikatu jareko en cuenta pe ta'anga oĩvape, no? Mba'éichapa ikatu jajapo la he'íva ko'ã texto-pe ñañéta jave ótrope la Biblia-re? Hermana Jerónima. Ha primero jajepysaka pe persona mba'e problema-pa oguereko ikatu hag̃uáicha ñarresponde chupe la Biblia rupive. Upeichaite. Upeichaite. Aguyje avei el comentario. Mirta, por Zoom, hermana Mirta, por Zoom. Avei iñimportánte la ñañembo'e meme ha jajeprepara ha ikatu hag̃uáicha ñandepy'aguasu, ani hag̃ua ñanenerviosa ha ñanetrankíla hag̃ua, ñame'ẽ hag̃ua este, como corresponde pe respuesta, ñahendu hag̃ua, ñahendu va'erã avei la iñinquietudes, ikatu hag̃uáicha ñarresponde porã, ajépa. Exactamente, aguyje ne comentario, Mirta. Avei iñimportante, no? Jaseguíramo ko consejo, porque he'iháicha pe segundo punto, heta veces la, la gente, a veces ñane gente, térã ñane amigo, eh, no, opensa diferente ñandehegui. Entonces, ko'ã texto ñanepytyvõ, verdad? Jarrespeta hag̃ua chupekuéra. Pe punto 5 héra katuete revy'áta repredikáramo, no? Ha ciertoite upéva. Javy'áta japredikáramo. Mba'érepa ñaime seguro? Bueno, porque Jesús oñeñandu péicha. Oĩ peteĩ texto oñe'ẽva ko mba'ére. Jahechamína pe texto de Juan 4, versículo 34. Hermano, hermana eh, Dayana. Jesús he'i chupekuéra, Che rembi'u hína kóva ojapo upe chembou va'ekue voluntad, ha atermina pe trabajo ha'e ome'ẽ va'ekue chéve. Iporãiterei. Gracias, Dayana, de lectura. Entonces, ápe Jesús ojapo peteĩ comparación, por eso la porandu dice, mba'érepa opyta porãiterei va'ekue oipuru upe comparación? Como el alimento, ¿no? Hermana Débora. Bueno, péicha avei eh, peteĩ alimento ñanemombarete lo mismo eh, japredikávo, no? Oñemombarete ñande jerovia. Ha avei jadisfruta, porque upéva avei ñanepytyvõ javy'ave. Upeichaite, exactamente. Así que iporãiterei, ¿no? Jahecháramo justamente pe predicación de esta forma, como nuestro alimento. Así que esto no es solo para el estudiante, ¿no? Sino también para nosotros, ver la predicación de la misma forma. En resumen, ¿qué hemos visto, qué hemos aprendido en esta lección? Así, rapidito, ¿no? Bueno, dice, ñepyrũrã ikatu, ñane estudiante, ¿no? Ikatu dice, repensa ijetuetereiha repredika hag̃ua. Péro upéi rehechakuáta ndaha'eiha la upéicha. Ha katuete revy'áta rejapo upéva, ¿no? Porque he'iháicha peteĩ punto, ¿no? Jehová tuichaiterei ñanepytyvõ japredika hag̃ua. Mbohapy porandu final. La primera dice, mba'érepa iporãta repredikáramo umi noticia porã? Hermana Cristina. Upéicha ikatu eh, jaagradece Jehovápe eh, umi mba'e ojapóva ñanderehe, no? Avei este, upéicha hetave persona oadora chupe. Y entonces eso lo hace más feliz a Jehová y a nosotros. Exactamente, por ahí tenéis en el comentario. Gracias, Cristina. Pe segunda porandu dice, mba'éichapa rehechaukáta repororrespetaha repredika jave? Hermana Magda. Porque la gentekuéra opensa, oreko otra creencia, o opensa diferente. Ha ndajadiscutíri va'erã, nañañorarõi va'erã hendivekuéra. Porque upéva he'i no, no tekotevẽi oñorairõ. he'i, no? Así que ñande jarrespetáramo ipensamiento, pero mbeguekatúpe jaheka umi mba'e ha'ekuéra ojeroviáva, upévare ñañe'ẽ chupekuéra. Entonces de upéicha ñande jatransforma pe ñande jaikuaáva ha'ekuéra ojeroviávare. Upeichaite, no? Péva ha'e peteĩ forma práctica, exactamente. La última porandu dice, mba'épa nepytyvõta pono rekyhyje repredika hag̃ua? Hermano Francisco. Bueno, pe video oipuru heta consejo umi mitãrusu oipurúva que ñande kakuaave ovale avei. Jastudia meme, jaheka consejo ha ñañembo'e Jehovápe. Iporãiterei, no? Así que por allá seguiramos ko'ã consejo. Aguyjevete pene comentario iporãitereíva pejapóva, hermano-kuéra. Aguyje avei hermano Sergio. Ñamohu'ãma jahávo ñande aty. Upévare ko este día ñaaprende ajépa que Jehová ñaneconsolataha katuete. Ojapo haguéicha Elíasre, ñandéve avei ajépa ñaneconsolata. Pero siempre iñimportante ajépa ñañe'ẽ, ñaime preparado aja ñambo'e hag̃ua ñande rapichápe pe predicación aja siempre jaservi Jehovápe. Elías ojapo haguéicha, ajépa jepe ha'e ikangýkuri, siempre ha'e oñeha'ã ajépa Jehová omombarete chupe ojapo jey ajépa ñeasignación. Ñande upéicha avei, taha'e ha'éva ñane situación, iñimportante siempre ñamoĩ Jehová voluntad en primer lugar. Ani ñañecentra ñandejehe. Elías oñecentra ijehe, ndohechakuaái 7000 tapicha ijerovia mbaretéva oĩhague. Ñande upéicha avei, ñande ñane problema hetáramo, ñañecentráramo ñandejehe, ñanekangýta. Pero ñañecentráramo ñande hermanokuéra mba'éichapa ifiel Jehovápe, ñanembaretéta. Jahechákuri avei ajépa pe mba'érepa iñimportante ñande positivo, jahecha ñande hermano, mba'éichapa ohechauka ajépa pe video rupive, heta ha iproblema. Pero algo pe videope he'i, chehegui hetave oĩ iproblema hetavéva he'i. Entonces, ñande ñande positivo hag̃ua nañañecentrái ñandejehe. Ajépa iñimportante. Ha por último, jahecha pe estudio del libro, mba'érepa iñimportante japredika, ajépa. Ñandepy'aguasu hag̃ua ko reunión oĩ upevarã. Ápe ñamaña ha ñandepy'aguasúta ohechakákuri pe libro-pe. Ko'ág̃a ñamohu'ã hag̃ua ñande aty, japurahéita pe Cántico 57. Upe rire ñande hermano Joel-pe jejurete ikatúramo ñande representa hag̃ua en oración a Jehovápe. Pe Cántico número 57, japredika opaichagua persona-pe basado Primera Timoteo capítulo 2, el versículo 4. Thank you. Ore Ru marangatu Jehová, nde ha'e hína pe ijyvatevéva ha ndepu'akapáva. Upévare ha'e peteĩ priviléhio ha rovy'aiterei hína ko pyhare roñakãitývo ne renondépe peteĩ grúpo de tu puévlo. Ñepyrũrã roagradese ndéve Jehová entéro mba'e porãita reme'ẽva oréve, por ehémplo ko rreunión heta mba'e roaprende omombaretéva ore jerovia ikatu hag̃uáicha rosegi rojerovia nderehe ha ani rojerovia orerehe orepy'aguasu hag̃ua. Ha roikuaáke akóinte ko'ã tiémpope roikotevẽ hína pe py'aguasu. Upévare, por favor, Padre Santo, repytyvõmína ikatu hag̃uáicha umi mba'e roaprendéva ko este día, opyta ore akãme, oguejy ore korasõme ha roaplika ore rekovépe ára ha ára. Gracias avei Jehová ohovasa haguére entéro mba'e, entéro arreglo oĩva congregación-pe, avei entéro hermano ha hermana oñeha'ãmbaitéva hína osegi tenonderãme. Roñembo'e umi hermano ndaikatúiva ko este día oime orendive, hasykatu rupi, oñeñandu vai ya sea físico térã ikatu avei emocionalmente. Roñembo'e hesekuéra ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ikyre'ỹ ha osegi tenonderãme oguerohasa entéro mba'e Satanás omoĩva hína ore renonderãme. Avei umi ermáno oĩva Zoom rupive, ndaikatúi va'ekue este día ou, péro lomímonte ohechauka omomba'eha ha ohayhuha hína nde réra ha umi mba'e nde rembo'éva, ha upévare oñeha'ã oñekonekta Zoom rupive. Ehovasa entéro ermanokuéra kongregasionpegua, entéro arréglo ojejapóva hína, ikatu hag̃uáicha rosegi kyre'ỹme roservi. Ani hag̃ua araka'eve pe mborayhu, pe unida ha umi mba'e porãita oguerekóva ko kongregasión ikangy, síno osegi hag̃ua péicha. Ore perdonamína Jehová ore rembiapo vaikuére, ore ningo humanos imperfectos, ha manterei rojavy jepi renondépe. Upévare, por favor, rojerure ndéve ore poriahuverekomi hag̃ua. Entéro ko'ã mba'e, umi mba'e pohýi, umi preocupación, rohejapaite ndéve nde pópe. Ha ko ñembo'e norog̃uahẽi ore rupive, sino nde Ra'y Cristo Jesús rérape ha hérape ore ndéve. Amén.